Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Nagaland government pra Nagaland te ekjon manu ki COVID tested kurishe koa to itu to refuted kuri dishe koishe. Tai khan pra to itu to misha ase koishe. Itu to shock ase ki moi khan state Nagaland pra eku samples khan to patai dia nai koishe. COVID-19 positive test kuribole nimite ena to tai khan state pra to patai dia nai. Tate eku bi panic hobole kam nai koi kena janai dishe. Next news to University Grants Commission pra koa to undergraduate level arts, science, commerce aro social science textbook te 12 Indian languages to anibole nimite kam kuri ase koishe. Itu books khan to alag regional language te available hobo koishe aro across country te implement kuribo koishe. Hoile bi itu to completely optional hobo koishe. Tai khan kuntu lobole mon jai ase itu to nijor la opor te paribo koi kena khobor kurishe. Next news to Railway Protection Force of North East Frontier Railway pra passenger la saman khan to 2.92 lakhs la chor kuri kena thaka to recovered kuribole parishe koishe. Itu la connection te satjon manu ke thurishe aro sob manu ke further legal actions karne respective GRP in charge ke handed kuri dishe koi kena khobor kurishe. Next news to jua kali Meghalaya te National Highway Authorities of India la workers ekjon ke rasta te tai kam kuri thaka time te dumper truck pra reverse te ahi kena morai dishe koi kena khobor kurishe. Itu incident to jua kali 3 PM phale nishina hoishe koishe aro truck driver to jaga pra polai jai kena ase koi kena khobor kurishe. Next news to Karimganj te 25 years old manu ekjon ke morai dia la connection te Cachar police khan pra panchjon manu ke arrested kuri kena ase koi kena janai dishe. Itu to December date 9, 2023 te hua la incident ase koishe. Itu la connection te tai khan ke thurishe koishe. Itu la din te najana manu khan pra to hire kurishe koishe. Tai to ekta auto driver thakishe koishe, itu nimite najana manu pra tai ke hire kura to itu la rati te tai ke kapra khan bi olai di kena rasta la kinar te eneka phekai di kena thakishe koishe. Itu karne hospital te loi jaishe hoile bi tai to mori jaishe koi kena khobor kurishe. Itu driver victim ki to manu khan pra maria la mark khan bi thakishe koishe, itu nimite police khan pra to search operation kuri kena panchjon manu ke arrested kurishe koi kena janai dishe. Next news to January 12 te Mahindra Xylo gari to Yangyang pra Niya Bosti te ja time te gorge te giri jai kena tinjon manu to mori jaishe koishe aro tate pra ekjon hi jinda thakishe aro etia treatment jai ase koi kena khobor kurishe. Next news to shocking incident te Assam Cachar district te foreign national pra kidnap kuri kena thaka rescue kuribole parishe koishe. Tai to maiki thakishe koishe aro report hisab te victim to Silchar la thakishe koishe aro accused to India Bangladesh border Tripura te arrested kurishe koi kena khobor kuri kena thaka itu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Nagaland Director General of Police Rupin Sharma pra moi khan North East te heroin khan to thuri kena paishe noile to itu la related informations tai khan ki dishe koile to anishe koile to tai khan pra award bi dibo koishe. Khali drugs trafficking karni nohoi kena manufacturing aro procurements karni bi dishe koile to tai khan rewards dibo koi kena khobor kuri kena thaka itu bi apni khan ki janai di ase. Next news to Met Department pra North East India te next 3 days te bishi thanda hobo nishina ase koishe aro dense fog thakibo koishe. Itu karni 22 trains aro 150 flights khan to delay hobo koi kena khobor kurishe. Next news to Rahul Gandhi pra loi kena yatra koi kena tai khan ekta berabole thaka la map to itu apni khan ki dikhai di ase. Tai khan to Manipur pra shuru kuri kena Maharashtra te khotom kuribole ase koishe. Itu tai khan rally jabole la to aji la din pra loi kena shuru kuribole ase koi kena janai dishe. Next news to MLA of Kohima Town Dr. Silhoto pra loi kena Kiphire Kusham te Primary Health Center te free health camp conduct kurishe koishe, tate 28 minor operations perform kurishe koishe aro 159 patients thakishe koishe. Tate pra 55 to mota thakishe aro 75 to maiki thakishe. Tai khan bishi bhag to bimar hua to ear infection, dental hair issue aro lower packages khan to bishi thakishe koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to District Welfare Office building of Social Welfare Department to Secretary of Social Welfare pra Mon te inaugurated kuri dishe koishe. Staff aro officers ke utilize kuribole nimite urge kurishe aro tate kam kuria khan ke alag jaga te na jai kena sincerely duties to kuribole nimite janai dishe. Next news to Congress President Mallikarjun Kharge to Opposition India Bloc Chairperson appointment kuribole nimite approve kurishe koishe aro tai khan via video meeting lua time te Lok Sabha election seat sharing aro preparations karne bi kotha kurishe. Leaders khan pra Bihar la Chief Minister aro JDU President Nitish Kumar ke alliance la convener kuribole nimite tai khan decision to loishe hoile bi final call to sob parties khan mili kena lobole ase koi kena khobor kurishe. Next news to World Meteorological Organizations pra koa to 2023 to sobse gorom saal thakishe koishe aro 2024 bi etu pra bi gorom thakibo nishina enika predict kuri ase koi kena janai dishe. Next news to Manipur la Chief Minister N Biren Singh pra 10 and 11 IRBs karne 2000 recruit kuri kena Assam te tai khan training jabo koa to tai khan pra cancel kuri dishe koi kena khobor kurishe aro alternative arrangement to joldi banai dibo koi kena Chief Minister pra announce kuri dishe. Etu to recruit kura families khan pra to through Kuki dominated areas pra to tai khan etu jabole nimite risk ase koi kena urge kura piche te etu cancel kuri dishe koishe aro recruit kuri kena thaka manu khan pra to Manipur Police Training College te hi lobole nimite demand kuri ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Manipur te January date 10 te harai jai kena thaka tai la body to jua kali security force khan pra Bishnupur district te pai loishe koishe. Report hisab te Churachandpur usor te victim lo te tinjun manu mili kena ghor te cholabole la khuri lobole ja harai jai kena thaka la ase koi kena khobor kurishe. Next news to Guwahati bound Indigo flight Mumbai pra aha to weather bia hua nimite Dhaka Bangladesh te divert kuri dishe koishe aro tate la passengers khan ke boat pra hi kha lua khan sob to serve kuribole ase koi kena khobor kurishe. Next news to etia Maldives aro India ro jai thaka la upor te Maldives president pra indirectly jab kurishe koi kena janai dishe. Tai pra koa to tai khan sotru hobo pare hoile bi etu pra tai khan ke bully kuribole nimite license to nadi koi kena India khan ke indirect pra koishe koishe. Indian Ocean to kun country la specific belong nakuri koishe aro Maldives to tai khan la large EEZ karne biggest share ase koi kena janai dishe. To aji la news to imane thakishe, moi khan next video te log kuribo. Apni khan olop informative lagishe koile like dibole napahoribi aro share kuri dibi.